A pawb a groeso I chi hefo ni heddiw yma. Glenda Haf Jones ydw I a dwi'n gweithio hefo e-sgol. Da ni yma bore yma ar Diwrnod Diogelwch 2025 a ga I ddiolch I pawb hefo ni wythnos dwytha'n paratoi ar gyfer heddiw yma hefyd. Da ni yma mewn cydweithrediad hefo tîm cadernu digidol mewn addysg Llywodraeth Cymru, UK Safe Internet Centre, a hefyd ein arbenigwr popeth digidol ni heddiw, sef Tommy Rowlands o Gwe. Fydd Tommy mynd â ni drwy elfennau pwysig a geith Tommy hun egluro be mae o'n mynd I drafod heddiw yma. A ni mlaen yn syth, dwi'n meddwl, I weld y canlyniadau, Tommy? Na ni, diolch. Llongyfarchiadau mawr I bawb fydd yn cymryd rhan yn y cwis Diwrnod Diogelwch a dwi'n falch iawn o ddeud o 'na 200 o chwaraewyr wedi cymryd rhan yn y cwis a'r 5 ucha oedd wedi cael y cwestiynau I gyd yn iawn oedd Noble Penguin, Soaring Zebra, Polite Lemming, Irrational Macaw a Awesome Alpaca. Da iawn pob un ohonoch chi. Ac yn amlwg bod chi wedi bod yn gwrando yn astyd iawn ar be o Tommy di mynd drwyddo fo wythnos dwytha. Felly, Tommy, ga I ddiolch I chdi am ddod yn ôl ata ni heddiw a ga I ofyn I chdi fynd drwy be wyt ti eisiau ddeud wrthon ni heddiw. Diolch yn fawr chi Glenda, a bore da pawb, fel Glenda sôn heddiw mae'n diwrnod diogelwch ar y we, a y thema ni blwyddyn yma sy'n cael ei gosod ydy o rhy dda I fod yn wir, yn Saesneg too good to be true, a sut mae online scams yn gallu dal ni allan. Ac be mae hwn yn dod allan beth ei sbio ydy sut gallwn ni bod yn diogel ar y we. A hynny ydy peth, efo datblygiadau mawr o technoleg dros y blynyddoedd, mae yna mwy a mwy o heriau ni fel defnyddwyr y we, a mae rhaid I ni bod yn ofalus, efo dim jyst beth ni'n rhannu ar-lein, ond hefyd sydd yn defnyddio ar-lein, a hefyd sydd da ni'n gallu prynu pethau trwy ar-lein, fel trwy scams efo hefyd. So, fel o Glenda'n dweud, mae'n diwrnod diogelwch ar y we heddiw, a mae dros 170 o wledydd ar draws y byd hefyd yn dathlu efo ni heddiw ar y diwrnod diogelwch ar y we. A dwi'n meddwl, mae'n diwrnod reit arbennig fy marn ni, oherwydd dim yn unig da ni'n dathlu da ni'n gallu defnyddio technoleg a bod yn ddiogel ar y we. Da ni hefyd yn dathlu bod ni yn pobl sydd yn gallu defnyddio we yn ofalus, a hefyd da ni'n hyderus efo pwy gallwn ni fynd at os da ni angen cyngor neu cefnogaeth. Mae hwnna'n rhywbeth pwysig I cofio heddiw. Lle gallwn ni fynd? Os da ni'n unsure o rhywbeth, neu mae yna rhywbeth yn digwydd I ni ar-lein, lle gallwn ni fynd at am help? Mae hwnna'n rhywbeth pwysig I cofio. Ac yn arbennig sgynnon ni yn y ysgolion yma yng Nghymru ydy, mae gen ni athrawon da, a mae'n gallu bob tro mynd at athrawon am cyngor, neu cofiwch hefyd rhieni chi adra, neu eich nain a taid ac yn y blaen. Cofiwch meddwl am pwy gallwch chi fynd at am cyngor. So mae hwn heddiw'n cael ei dathlu ar draws Prydain ac yn arbennig yma yng Nghymru, a da ni'n unwaith o da yng Nghymru, da ni efo hwb, a trwy hwb da ni gallu dod â pawb yng Nghymru at ei gilydd fel ysgoliad, a dwi'n gwahodd heddiw yma I pobl dod nôl at ni I ddathlu y dysgu do. A da ni'n gwneud cwiz bach fel Glenda, son o 200 o bobl gystad yn y cwiz, a da ni'n gwneud cysadleuaeth bach, a gan ni gweld chydig bach o gwaith mae rhai ni wedi bod yn gwneud. Da ni wedi dewis top 3, dwi'n meddwl, da ni wedi dewis, oedd yna gymaint dod I fewn, ac oedd ni yn anffodus, gan ni'n llawer amser heddiw I dangos nhw I gyd I chi, ond da ni'n meddwl sy'n neis jyst dangos cipolwg chi o'r math o gwaith yn Adobe sy'n dod I fewn ni. Ond cyn yna, dwi am rhoi Glenda on the spot eto wrth yma. Sorry, Glenda. So, arwyddion o scam, okay? So, hynna di trafod dyddi yma. Mae'n anodd iawn o dal scam allan. So, nath i'n neud cwbl o hyn tro dwytha, wedyn bach mwy heddiw yma. A jyst I atgoffa chi,
Arwyddion o scam. Scam di ffordd o dwisio pobl i trosglwyddo arian neu temau gwerthfawr neu gwybodaeth personol. Ga scamia digwydd oddi wrth ar-lein. Er enghraifft, gallwch chi cael llythyr trwy post, yn annog chi mewn website penodol neu e-bostio manylion chi rhywun penodol. So mae rhaid i ni bod yn ofalus weithiau. Dydy bob scam ddim yn cychwyn ar-lein. Weithiau maen nhw'n cychwyn offline hefyd, oddi wrth y we. Gall scamia ar-lein, ac da ni'n gallu gweld nhw ar wefannau, yn arbennig dros y blynyddoedd ola yma, mae yna mwy a mwy o scams yn digwydd ar gemau yn ffona symudol. Enghraifft, pan da chi yn lwyth o gem sydd sy'n poblogaidd, mae yna rhywun wedi creu copi o'r gem, a weithiau maen nhw efo in-app purchases, da ni'n gael o, lle da chi gallu prynu eich pethau ychwanegu at y gem, a wedyn, ond da chi'n sylwi weithiau bod nhw'n fod o'n costio lot o bres i chi, a mae rhy hwyr weithiau, lle nhw'n anodd cael y pres yn ôl gan yn arbennig os chi fel ffona Android er enghraifft. Os da chi wedi dioddau scam, nid bai chi ydy hynna. Mae hwnna'n dod drosodd yn glir efo rhai o'r sleid a dangos i wsos dwytha. Mae lot fawr o scams ma. Mae nhw'n wireneddol yn anodd i weld os maen nhw'n wir na dim. A be nath ni annog i pobl wneud wsos dwytha, os maen nhw'n poeni, gofyn am cyngor gan rywun, a hefyd, os mae yna rhywbeth o ata chi sydd o'r dim o'r cwmni, ydych chi'n ansicr, cysylltwch â cwmni yn direct trwy website y cwmni. Nath i chydig bach o top tips chyfo hynna wsos dwytha. Ond gyda fi cwpl mwy heddiw. A dyma ni cwpl sy'n yma. So, un cynta yma, a ydy gan Beauty Cutie. O, diw. A dyma ni. Mae yna rhywun wedi gyrru, dwi'n mynd abod y person yma, wedi gyrru negas fi'n ynygylchol, a maen nhw eisiau sgwrsio gyda fi. A, o, diw, dwi'n teimlo'n lwcus dros ben. A maen nhw eisiau fi anfon rhi ffôn fi atyn nhw, a wedyn, fy nhw eisiau cael mwy o manylion gyda fi. So, be mae rhaid i fod yn ofalus efo math yma o gwahoddiad weithiau? Yn arbennig mae rhai ni yma sydd efo y cyfrifon, y cyfryngau cymdeithasol, ydy dim ond adio pobl da ni'n nabod. Mae'n peth really pwysig efo cyfryngau cymdeithasol. Achos weithiau, pan da ni'n adio pobl fel hyn i fewn i cyfryngau cymdeithasol ni, penderfynu pa gosodiadau sgynnoch chi efo hawliau chi ar y cyfryngau cymdeithasol, maen nhw wedyn gallu gweld ffrindiau chi, a maen nhw wedyn gallu gyrru gwahoddiad fel hyn i ffrindiau chi hefyd. So mae rhaid i ni bod yn ofalus pa pwy da ni'n derbyn i fewn i friends list ni, rhestr ffrindiau ni. Rhaid gofyn weithiau, mae ffrindiau ni'n gweld, maen nhw'n ffrind efo Tommy efo ma, o gret, na i adi nhw'n ffrind hefyd. A be maen nhw'n neud wedyn ydy, defnyddio hynna mwyn cael manylion ffrindiau chi hefyd. Dwi wedi siarad efo Tommy, mae Tommy wedi adio fi, da chi eisiau adio efo ni hwn hefyd. A be maen nhw'n weithiau ydy, trio bod yn ffrind efo chi. A wedyn maen nhw'n gofyn am, ti eisiau rhi ffôn, ti eisiau y cynnig yma, a weithiau maen nhw'n gofyn wedyn am manylion banc chi a trio twisio chi trwy flynyddoedd. So mae rhaid i ni bod yn falus, mae yna mwy a mwy o hyn yn digwydd rwan, lle mae yna pobl yn cogio bod yn pobl eraill, a trio bod yn ffrind efo chi, a wedyn adeiladu y perthynas na dros amser, a wedyn dechrau gofyn am pres, Ond y mwy na hynna, da ni'n gweld math yma o, dim just scams, ond hefyd, da ni wedi gweld math yma o pethau ar-lein, hefyd yn pobl yn eisiau cael perthynas efo pobl, a weithio yn gofyn am syniau, neu chi efo ffôn symudol, neu bod yn ffrindiau, a mae rhaid i ni, fel nes i wsos dweud chi, rhaidiwch byth a gyrru a rhannu neu postio dim byd ar-lein os ydych chi ddim yn hapus i'w rhieni chi gweld chi'ch hunan. Ac y rheswm dros hynna ydy, dydwch chi wan fod chi'n sgwennu am ffrind, am ffrind arall i un ffrindiau chi. Y problem ydy wedyn, so chi screenshotio hwnna, rhannu o bobl. Y munud da chi'n rhoi beth ar y we, da chi'n colli rheolaeth, So mae'n bwysig iawn wan, bod chi, pan mae pobl da chi'n nabod, neu pobl da chi ddim yn nabod, yn gofyn am gwybodaeth, bod chi ddim yn rhannu dim byd da chi'n eisiau. Yn arbennig yma, paidiwch byth a gyrru rhif o ffôn personol chi pobl fel hyn. Rhaid gofyn wedyn, maen nhw'n dechrau gyrru negesion i chi a text messages ac yn y blaen. Os chi'n, fel eisiau gynnau hefyd, os chi'n ansicr, bob tro gofyn i'w rhieni chi. Ti'n rhywbeth i adio at hwnna, Glenda? Na, gytuno'n llwyr, a mae Beauty Cutie fan hyn, a
da chi ddim yn dilyn eich gilydd, felly mae hwnna'n un peth yn dydy. A weithiau mae'r cynnig yn swnio, fel ti'n deud, Tommy, yr Ie. rhydd a i fod yn wir. A ella bod gen rhywun ddiddordeb mewn pethau colur ac ati, ond mae eisiau just bod yn ofalus yn does. Mae'n wir yn da, wyt. A dyma ni'n arall i chi wan. Gen ni negas gan Calvin. So mae ydi, o Dyw, too good to be true, gweo, tri dda fod y wir yma. Mae eisiau rhoi 2,000 o bunna glenda yn cyfri personol. Iawn. A wedyn, be maen nhw eisiau gwneud wedyn, de, ydy, wel, be maen nhw'n dweud yma, ydy Postmate, yma debyg i, bys ni'n dweud PayPal, efallai di hwnna, so math yna o beth, a wedyn, ond be maen nhw eisiau, de, ydy bod, da chi'n talu nhw 20 pint, a wedyn, da chi wedi gwneud hynna, byd nhw'n anfon 2,000 ta chi wedyn, de. So fel anrheg. Wan ta, a dyna beth yw weithiau, mae rhaid i ni fod yn ofalus, achos mae'na ddau ochr hyn. Yn un, gall Calvin bod yn rhywun ydych chi'n mynabod ac o'r cais ma chi. Ond beth sy'n digwydd ydy ma hefyd ydy, weithiau mae yna pobl yn hacio cyfrifon fel cyfnod cymdeithasol neu e-bost bobl fel Calvin. Fel nes i dweud wrth dwytha, y peth mwyaf gwerthfawr a scammers a pobl sy'n hacio yn trio cael ganddo chi ydy cyfrifon e-bost chi. Achos wedyn, maen nhw'n gallu cogio bod yn chi fel ffordd yndi, a gallu impersonate chi. So mae'n bwysig iawn bod ni'n cadw cyfrifon e-bost neu'n ddiogel gyda pethau fel two-factor authentication, lle mae'n gyrru neges testyn i chi efo cod enwyn mewn gyfnodi os chi'n logio ymlaen mewn dyfeis, dim yn adnabod. So mae hwnna'n gret i cael hwnna. Ond eich da, fes digwydd Calvin yma, lle bod yna rhywun wedi cymryd drosodd cyfrifo, a wedyn maen nhw'n trio cogio bod a trio cael chi gyrru 20 pint at Calvin, a wedyn trwy wneud hynna, fydd o wedyn yn gyrru 2,000 bunna i chi. Wel, eto, mae rhaid i ni weithiau bod yn ofalus, de, a mae hwnna'n wirioneddol yn stand awr gysol thumb yma, fod mae hwnna'n scam go iawn, de. A sa'ch chdi'n cytuno hwnna, Glenda? O, yn sicr, ac i ddeud y gwir, dwi rioed i cael neb dwi'n nabod ac yn ffrindiau yn y byd go iawn yn cynnig ffasiwn cynnig i mi. Felly, does a neb erioed i gofyn, oce, swn i roi 20 pint iddyn nhw, fyswn i wedyn yn cael lot o arian yn ôl. Felly, mae o yn bendant yn rhywbeth sydd yn tynnu sylw i rywun, ond mae eisiau bod yn ofalus, does? O, Dydy wir? byd ar-lein a byd real ddim yr un peth weithiau. Yn union, Linda, yn union. A wedyn, ac yn fyma, da ni'n cael negas mae gan Dolly Hargreaves, a mae hi isio dilyn chi. Ond weithiau, de, mae yna pobl isio dilyn chi, enghraifft cyfryngau cymdeithasol, enghraifft fel Instagram, enghraifft. Ond, ond traffa sgynedig, Glenda, ydy, mae be dyn ni'n rhoi y cyfryngau cymdeithasol dydyn yma mor personol i ni. So, dydy o'n, sgynnych chdi cyfrif Instagram y math yna bethau? Neu weithiau mae pobl efo cyfrif Instagram, dwi'n mynd cyfer anifeiliaid anwes nhw hefyd, de. O, ia, dwi'n cytuno, dwi'n am fod y ci yn ddelach o lawer na fi, felly lluniau ci O, sy'n ie, mynd i fyny a gen i. beth sydd wedi gweithio ydy, be maen nhw'n neud ydy, maen nhw'n, ydych chi'n trio adio chi fyny Instagram, cyfrif Instagram nhw, a wedyn, de, ma nhw wedyn yn gallu gweld lle ydych chi'n mynd i, be ydych chi'n dilyn, a mae rhaid i bod yn rili ofalus yna, achos weithiau mae lluniau yn gallu darganfod lle ydych chi'n mynd i chwarae, lle ydych chi'n mynd dros y penwythnos, so mae rhaid i ni rili bod yn ofalus a pa fath o lluniau da ni'n rhoi ar-lein, a pwy da ni'n caniatáu gweld y lluniau yna. A hefyd ar ochr scams, mae pobl weithiau yn adio ni ar Instagram math yna, sbio beth di diodeba ni a defnyddio hynny o ffordd i ddechrau sgwrsio ni de. So mae hwnna'n her weithiau. Wan ta. So, be gallwn ni wneud i diogelu'n hunan? So, fel nes i siarad am chi wrth dwytha, defnyddio cyfryngau cryf de. So, dim fel, passwords fel enwa ci chi neu enw tŷ chi y math yna. Mae rhaid i nhw cael symbolau rhifa a llythrennau digon hir hefyd de. Rhywbeth sy'n anodd i pobl i darganfod. A fel sy'n dweud y gyda, mae yna nifer fawr
cyfrifon e-byst ydy yma, a hefyd cyfrifon cymdeithasu fel WhatsApp a math yna o systemau lein. Yn dyna two-factor authentication pan da chi eisiau ychwanegu cyfrif ar ffôn symudol newydd neu ar dyfeis newydd. So mae two-factor authentication yn wych. Bys i'n awgrymu yn gry fod pawb heddiw, os maen nhw'n cael cyfle, os gwna'n amser, i wneud hynna ar cyfrifon nhw. Achos mae hwnna'n rili yn helpu osgoi pobl mynd i fewn i cyfrifon ni ac yn osgoi scams o'r ffordd trwy'n neud hynna. Bod yn ofalus wrth prynu pethau lein, fel ni'n dangos gyna, if it's too good to be true, mae yn fafas, mae swnio rhy dda, beth fafa yn, de. A peth gych chi cofio o heddiw, de, lle i fynd am help os chi'n ansicr, de, cofiwch siarad efo ffrindiau agos chi, a dwi'n siŵr fod nhw'n rhoi cyngor chi mynd i siarad efo rhieni chi, neu siarad efo athrawon, neu rhywun sy'n digon agos chi'n cael cyngor da am lle fynd. A hefyd, chwilio am arwyddion o scams wrth penderfynu, de. Wan ta, mae amser yn mynd arni, a dwi'n meddwl bydd athrawon chi efo link yna, fydd ni'n rhannu hwn hefyd, de. Cofiwch am lle gallwch chi fynd am cymorth hefyd, de. Os chi'n teimlo weithiau, da chi fo'n perygl, cofiwch y lle cyntaf i siarad ydy rhieni chi wrth gwrs y heddlu, de. Jyst chi'n mynd i siop, neu mynd yn y gylcho i'r heddlu. Ond cofiwch hefyd, de, mae'n bwysig iawn, dim ots beth chi'n neud ar-lein. Weithiau mae pob yn camgymeriadau, weithiau mae pobl yn deud pethau ar-lein a drwy'n meddwl amdano, a mae'n bwysig iawn, i chi deud wrth rhieni beth ydych chi'n gwneud, fel chi dod dros y broblem, de, fel fod o ddim yn mynd yn waith ac yn waith. So, wsos dwytha, nath i gosod her i chi. Ac yr her oedd defnyddio Adobe Express, a da ni lwcus iawn yng Nghymru i cael cyfrif Adobe Express i bob disgybl yng Nghymru, de. So, am llawer o gwledydd yn y byd sef y math yma o gyfle, a mae Adobe Express yn wych ar gyfer ni. Yn arbennig pan da ni eisiau datblygu y celfynnau mynegiannol, a hefyd dod â chydig bach o sparcio ni dysgu ni yn yr ysgolion hefyd. A gyda ni, da ni dewis, dim ond 3 na ffodus, ond gen i'n llawer amser i ddangos chi. Yr un cyntaf oedd Billy Smith, 14 o Dwyrain Cymru, a ddaru Billy creu, a mae yna croeso chi sganio'r QR code yma i gweld y gwaith Billy, a dwi'n siŵr sa athrawon, da chi eisiau cymryd copia hein i rhannu efo disgyblion, eich neud fel hyn blwyddyn nesaf, efo disgyblion chi croeso chi wneud, de. A mae Billy yma wedi creu infograffig bach gyda'r Adobe yma i creu. Sbiwch faint o broffesiynol mae hwnna, de. Ti'n meddwl, Gwenda? Ti'n dechrau gret? Yndi, arbennig o dda, mae wedi cael ei osod allan, yn dydy, mae'r teitla'n sefyll allan, a mae top tips yn amlwg yn y top, a gwybodaeth da iawn, a cyngor defnyddiol iawn yna. Yndi, a dwi'n meddwl beth sy'n gret am Adobe, de, ydy faint o hwylus ydy o i defnyddio y pecyn i wneud pethau mor broffesiynol. Dwi'n siŵr yn y byd yma wan, gyda gymaint o swyddi sy'n gael yn y maes digidol, fysa pobl talu am y math yna infographics sydd yn wych, de. So da iawn ti, Billy, ond so fel wnaeth ni addo chi, fydd yna anrheg bach ar y ffordd ti i deud diolch i ti am dy amser i wneud hynna. Diolch i am gadael ni rhannu gwaith chdi. Ond mae yna amser allan, da ni wedi cael y fideo gan Marged Parry Jones o eto Gogledd Cymru. Dyw, mae'r gogs yn cymryd drosodd yma. A sut i adnabod sganiau lein. So fideo oedd hwn, ac oedd o fideo yn wych. A be oedd yn special Marged oedd? Dwi'n meddwl, achos mae'n wsos o'na, oedd Marged i defnyddio lot o'r fideo sydd yn Adobe Express Video yn barod. A di ail defnyddio, di chopio nhw, o'na transitions rhwng y fideos hefyd, ac oedd beth dweud, di defnyddio'r ffeithiau o'r slides ma i rhoi cyngor i pobl sydd bod yn ddiogel ar-lein. So, gwaith arbennig o dda gan Marged Parry Jones, da iawn ti. Ac yn nesa, da ni'n cael fideo arall, a dyw gan Catherine Williams o Ynys Môn. Dyw am hynny. A be o hwn, o tywyll yn y scam, a hwn o fideo bach hefyd, ac be oedd yn gret yma, oedd y graffeg yn absolutely wych yma gan Catherine Williams o Ynys Môn, da iawn ti. So eto, croeso cynnes i athrawon sganio'r QR codes yma, a fydd y slides yn cael ei rhannu, a diwedd y sesiwn, fydd yn cael e-bost allan i chi, a wedyn mae'n croeso chi edrych ar hein, eich fel syniadau a math o brosiectau gallwn ni wneud i dathlu diogelwch y we, ac eich rhywbeth debyg i blwyddyn nesaf hefyd, de. So, mae amser bron yn mynd gyda ni.
A be sgynnon ni wneud jyst i cloi am heddiw ydy, a fi jyst eisiau dangos chi, gyda ni hein, a ddi siarad am hein tro dwytha. Ti'n gwybod be, Glenda, dwi'n meddwl o be fi'n ddall, yna lot o bobl, dwi'n meddwl ail defnyddio'r cwis yma ar ôl y sesiwn hefyd, sy'n gret i clywed hefyd, doedd. Oedd Efo yn pobl, bendant, ie. so mae'n bach o hwyl yn cael rhadau, mae'n gret yn cael gwahwt. Ond hefyd, cofiwch efo links yma sy'n mynd â ni i wefan hwb, ac mae y wefan diogel a'r hwb, sef o cyngor, dim yn unig i disgyblion, rhieni ac athrawon a deunydd dysgu sydd wedi cael ei ail gosod i ddod rili hwylus i gwahanol oedran a rhieni hefyd a athrawon cael gwybodaeth rili hawdd efo sut i boddiogol y we a hefyd y perygl o'r we. Ac o'na un adnodd yn arbennig a fi'n gweld o'n sefyll allan i fi pe eisiau sbio chydig o diwrnodau nôl oedd gamification, y math o risg sydd gan gema a-lein de. Ac oedd o'n diddorol iawn sut oedd y tîm hwb di coladu fyna y math o perygl sut mae pobl gallu siarad ar-lein â pobl a sut mae pobl gallu rhannu gwybodaeth ar-lein a math o perygl yn hwnna. So mae yna lot fawr o deunydd newydd yn cael ei datblygu tradag yn y fyna. So werth i cael look ar. Ond dwi'n am chi drosodd o'n nôl i Glendan. Diolch yn fawr i chi gyd am mynychu y sesiwn, a da iawn i chi y tri ar y cystadleuaeth a rhannu hynny. Fydda ni'n gyrru preis bach i chi i ddeud diolch yn fawr i chi am amser chi a am wneud hynna ni. Drosodd chi, Glenda. Diolch yn fawr iawn, Tommy, a diolch eto am fynd dros y gwaith mor manwl. Ga i ddiolch i bawb wedi rhannu gwaith efo ni hefyd, ond oedd ddifyr iawn cael gweld elfennau gwahanol o Adobe Express wedi cael ei ddefnyddio, a dwi hefyd yn cytuno fo Tommy, mae cael cyfri Adobe Express ar hwb yn adnodd gwych. A hefyd, wrth gwrs, fel y Tommy'n deud y fanna ar links ar y sgrin, adnoddau diogelwch y we ar hwb. A just diolch i bawb eto am ymuno hefo ni heddiw. Diolch i Tommy eto am rannu nodweddion pwysig o adnabod scams a be da ni fod i wneud amdanyn nhw. Felly, yr unig gyngor na i orffan hefo fo, di cadwch yn ddiogel ar we, gwybod be i wneud, dim jyst am heddiw yma, mae yna wybodaeth eang iawn ar safle we hwb. Felly meddyliwch be da chi'n wneud yn ofalus, ond mwynhewch eich hunan a diolch yn fawr iawn eto i bob un ohonoch chi sydd wedi ymuno fo ni.